Ma jinoe pius. Mak jinoe sasinya. जहाँ हो तुझको चाहूँगा हरदम. Ada kala keu lagu nyan, peue nyang mungkin. Nyang kalau na model ma lawét nyoe, yue video droe bak aneuk. Neuk ka video lôn saboh. Hana tungkat, kalau kah tungkat je. Ka keuh peue-peue nyang viral, jangan viral lah, sikok bagi dua, ngon piang poh, yue sikok bagi dua, sikok bagi dua, ya Allah Rabbi. Nyoe nyang pertama meunoe. Penyebab han item saleh adalah al-qanaah bil jahli. Peue makna qanaah? Adalah membiarkan diri, ridha diri, bodoh tanpa ilmu agama. Nyang keujeuet taseumayang cara calon, han geutueng seumayang lé Allah meunyo hana ileumé. Dho-dho itam, han item itam tapleue bak musala na itam. Tapi hana geutueng seumayang lé Allah, pakon hana ileumé. Umi, Abu, lôn boh contoh. Meusé droeneuh mak neuteupeue malam nyoe na dakwah Teungku Syukrullah dari Meureudu. Neukheun bak aneuk, "Kakak, na lôn mak, uku aneuk lôn koh hawa na umpok Teungku Syukur nyoe malam. Neuk ka peugah timphan 10 boh." 10 boh. 10 boh, beureutoh kriet. Aneuk neuh bék laan peugah timphan, meutupong timphan tai turi. Ka peugah ju ikah neuk mak na éh that. "Oke, Mama." Aneuk gaul ka, "Oke, Mama." Ibeudôh aneuk ijak keudè ibloe pisang ayam lapan boh. Ibloe tupong siaré, man siaré tupong lapan boh pisang cocok. Boh pane cocok, maken teuramah maken kreueh tupong ka leumiek kreueh. Maka begitu masak timphan geubeudôh mak geujak teh, igoe palsu mak bak timphan meukuman. Kira-kira timphan nyan neujok keu lôn peue neuboh likot moh. Pakon taboh? Gara-gara si kakak hana ileumé peugah tim. Coba kita pikir sama-sama. Antara manusia ke manusia hana ileumé han tatueng, apalagi makhluk dengan Khalik, leubeh-leubeh lom han geutueng lé Allah Taala. Pakon? Gara-gara hana ileumé. Keujeuet. Mak na sembayang, mak? Umi na sembayang. Rukon sembayang padum boh? 13. Nyang phon wujud. Ah, betul. Siuroe simalam 17 rakaat, limong boh wa, sembayang zuhur jam 6, poh 4 sembayang zuhur, betul bah? Rukon sembayang 13 perkara, ci kheun sama-sama. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua. Duek sikureueng, tahiyat akhé, 10 asé, tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teureutib beuna. Bukan sekedar menghafal. Beutatu'oh peutamong lam kauli padum boh, lam fi'li padum boh, lam qalbi padum boh. Beutaturi, di antara lhèe boh rukon geubagi nyan nyang paleng hék peutimang rukon kauli, nyoe lôn peugah aju bacut. Tanyoe mazhab Syafi'i, syarat baca rukon kauli beudeuh deungoe keudroe. Kadar normal kon kadar ureueng klo. Meunyoe normal bacut geumeusu ka deungoe, meunyoe ureueng klo payah peuraya su, berarti cok ukuran kon bak ureueng klo, bak ureueng normal. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ka jeuet. Na nyang model, nyang bak tanyoe, babah mèt-mèt su tai teubiet. Babah lagèe ureueng pajoh bu seuuem, secara mazhab Syafi'i hana sah, pakon han deuh deungoe keudroe. Na lom model di Aceh lôn teumé, ureueng seumayang, bèk laan iteubiet su, cit meubabah tan mèt-mèt. Lheueh seumayang tanyong, "Pak Wa, pakon meunan seumayang?" Bukankah ngon hati itu lebih afdal? Padahai rukon seumayang, rukon até na rukon até, rukon perkataan na rukon perkataan, perbuatan na perbuatan. Nyan meunyoe bit tatanyong, pasti geuseuôt, Abi meutuwah peue geuseuôt, "Nyoe kamoe seumayang hakikat." Meunyoe awak kah seumayang syariat. Jadi kamoe ka hakikat, seumayang lagèe hakikat, hanjeuet lagèe syariat. Hai. Beukatrok u hakikat that, syariat hanjeuet boh. Lôn ulang, beukatrok keu hakikat that, syariat hanjeuet boh. Asy-syari'atu bila hakikatin atilah, wal hakikatu bila syari'atin batilah. Syariat hana hakikat geukheun kosong, hakikat tanpa syariat batal. Lôn boh cuntoh. Meusti keu lé ureuëng kamoe ka hakikah na beulai syariat. Nyang pat bak u. U keudeh. U. Untuk iteubiet saboh santan, payah ék u, ya. Peugöt seuringkeut, ék u, ceudeuet, ceudeuet, ceudeuet. Cok parang, tak bak u, pok rhot bak u, sundak u, ceudeuet, ceudeuet. Phok bak u, ku, ku u. Iteubiet u rab taramah, peue iteubiet? Santan hakikat daripada boh u. Meunyoe meunan, untuk trok bak hakikat santan payah na syariat. Ék u, tak u, phok u, ku u. Karena gobnyan ka hakikat hana peureulée lé syariat, mulai singoh bék lé ék-ék bak u. Baju drom saboh dong yub bak. Santan. Kiamat donya hai treun santan nunggu. Muphom? Ha, nyoe bék panyang that inan, kong sipak ulée ateueng gob lom, bukan lé. Na muphom mi? Ha, meunyoe meunan woe meunoe, seumbahyang meunyoe kon lagée geunarék iéleumé han geutueng oleh Allah. Peugah teuk pakon brok akai, padahai janji Allah, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Inna kamoe duek dayah Lapai Tauket. Tapike ngon logika, meunyoe Allah nyang peugah keupeue geutauket, tapi geupeutauket cit, bit-bit, o-o, bit-bit, bit-bit, bit. Salat mencegah perbuatan keji dan mungkar, tapi realita di lapangan ureuëng geuseumayang akai meutamah brok ju-ju. Ureuëng seumayang peungeuet gob, ureuëng lam meuseujid peungeuet gob, panitia meuseujid peungeuet meuseujid. Nyang ko. Geuseumayang, geuseumayang, akai palis meutre. Hai, itanyoe kadang-kadang lam seumayang brok akai. Anu beutôi. Allahu Akbar. Blak tableuk deu jakrong gob. Mangga. BHS lah. Nyoe jakrong jameun. Paih sujud, Allahu Akbar. Deu likot aki gob bukah-bukah, "Ya Allah, aku hancô ki." Mana awak, awak lapang, awak lagi ya. Lam seumayang brok akai. Teubiet luwa seumayang, gadôh silop gob, gadôh silop droe, cok silop gob. Teuma ganyoe gadôh silop droe, cok silop gob, peue kheun? Pancuri si, berarti pancuri ateueh pancuri. Seumayang-seumayang akai brok. Pakon jawabannya bukan salah solat, tapi tidak ada ilmu tentang, payah muphom kiban toharah yang benar. Nyoe lôn peugah bacut mantong. Tanyoe nyang na aneuk miet, aneuk miet agam khususnya. Kadang-kadang taseumayang ék watèe kadang-kadang, Allahu Akbar, paih rukuk, cuduk cong krueng mai. Meunyoe aneuk agam ék cong badan droeneuh jih gohlom meupeusunat, bateue seumayang droeneuh. Meunanggong najih, pat najih iduek diyueb khulfah. Nyang keujeuet aneuk miet ilat peusunat adalah untuk pinah najih di bawah khulfah. Neuteupeue khulfah? Ujong bus. Aneuk miet gohlom peusunat, iplueng-plueng irak u ateueh neuh. Aneuk miet agam. Bateue seumayang droeneuh meunanggong najih nyang na bak jih. Beda ngon aneuk inong. Aneuk inong lheueh neuseumanoe hana neupakèk pimpôh, yakin neukeusuci hana icok ié, hana masa ilai. Nyan beuna ileumèe. Alèh nyan teuh lom contoh, takadang peugah aju, bak woe poh lhèe teuk. Hai, jeuet-jeuet nyoe bahan dakwah. Salah saboh rukon wuduk membasuh, ha. Apabila muka hana bulut, han sah rhah muka. Ka nyoe, nyang geukheun muka ubat teuh bak itimoh ôk, nyoe ôk normal itimoh, ôk inoe ka itimoh inoe phon kon. Kadang na ureueng inoe phon itimoh ôk nyan, na si na. Nyoe ôk normal inoe sampai bak keueng katok geulinyueng blah uneun sampai blah wie nyoe. Apabila muka hana bulut walau sipadé éh na sah rhah muka. Watèe hana sah rhah muka, na sah tueng seumayang. Watèe hana sah tueng seumayang, na sah seumayang. Lôn boh contoh keudroe laju. Beudôh ureueng inong Lhoksukon jak intat linto barô keudeh u Sigli. Hawa nak seumayang leuhô bak meuseujid Blang Malu, meuseujid barô nyang viral nyan, cukôp lagak nyan. Beuria meuseujid, eh? Ha. Watèe neujak tueng seumayang, teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn ba lip." Meunyoe kurah muka gadôh lip, hai maklum lah lip murah, apa gadôh, kan? Watèe neurhah muka, neugampék bibi. Bibi na bulut. Hana bulut bibi, na sah rhah muka. Pakon bibir tergolong dalam zahir wajah. Nyan contoh saboh. Nyang laén neubeuet neumuphom keudroe, nyan taplôh inoe hana watèe. Nyan contoh, maka peunteng jak beuet nak sah ibadah. Muphom peue hana? Mak ureueng syik lôn pendengar yang dimuliakan Allah. Meunyoe meunan woe bak that. Peue teuma taneuk peugah meunoe, deungon beuet insya Allah mulus segala urusan. Rumoh tangga akan indah meunyoe na ilmu agama. Maka nyoe momen Muharram mati kita berhijrah, hijrah akhlakiyah. Akhlak beuleubeh gét deungon tabeuet, insya Allah ka gét akhlak. Yang sulit kita perbaiki akhlak batiniah, bukan akhlak zahiriah. Akhlak batin. Nyan peunyakét até paleng hék tapeuubat, yaitu peunyakét hasut. Ureuëng na peunyakét hasut, gob puwoe keulokaih, gobnyan sijuek. Barô ibloe keulokaih gob, gob lé cilok cok sijuek. Meukat-kat sijuek. Gob bloe moto, gobnyan opname. Beutôi Teungku. Gob jak ngon lakoe droe, gobnyan pép-pép. Lakoe barô. Gobnyan meulakoe tuha dan. Ya, Teungku. Peunyakét até-até Teungku. Maka payah beuet. Rumoh tangga lagak lakoe ngon peurumoh meunyoe sama-sama na ilmu agama. Maka ureuëng inong geuyue mita lakoe nyang paham agama, ureuëng agam geuyue mita peurumoh nyang paham agama. Nyoe peue kon? Meunikah lé gata ngon ureuëng inong nyang lagak bijamaliha, alheuh nyan bimaliha, nyang na harta binasabiha, nyang keupeuet diniha agama, maka geuyue piléh nyang keupeuet nyang na agama. Lagak, peureulée cit, kan? Peureulée cit. Sampai teuba inong droe, inong gob, ya, cit. Lagak nyan relatif, asai ka lagak bak mata droe ka jeuet, bék tanyong-tanyong bak gob. Penting bak droe ka hi ureuëng, gaskan, lambo laju. Asai ka hi Syahrini, walaupun meulikot hi Syahrono, ya, boleh tu. Cantik, nyang keujeuet ureuëng agam geuyue mita ureuëng inong nyang lagak bak mata droe. Nyan pih tamita aneuk gob lagak, geulôh cit droe ilée. Bék droe hi meutokrok, ka hawa gob hi PM toh, meurumpok aku. Nyang keudua, mita ureuëng inong bimaliha nyang na harta, bék sama-sama gasien meukuwien lam tika. Nyang keulhée binasabiha, kalon silsilahnya bagaimana keluarganya. Malah na surah peugah nasabiha, mita ureuëng inong nyang le keuturonan. Tanyong bak calon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Lakée meu'ah, "Ukhti, ukhti." Lawét nyoe gohlom meukawen ka abi, umi, peue abi seumayang suboh tan. Lakée meu'ah, droeneuh aneuk keupadub, lôn bang aneuk keuphon, na adék keu hana bang sidroe lôn tok. Meunyoe kheun nyoe sidroe tok, ti nyoe sidroe tok, dek ka jeuet lé boh singoh telepon lom. Tanyong saboh teuk, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, pane awak?" "Awak ciprek, bang." "Aneuk padub?" "Aneuk keulimong." "Na adoe keu-15 teuk likot." Nyang keunong meukawen. Kenapa kan? Tanakahu wa tanasalu, meunikah lé gata, meuaneuk beuleu-leu lé gata. Dubna le, beubèk itu meukreueh ôn punyueng. Nyang keujeuet ho neugurée lôn abu-abu nyang na i luwa bak meuaneuk hom abu neu. Beujeumak je na, na usaha je. Yang terakhir, bidiniha, nyang na ternyata hana arti lagak, hana arti le keturunan, hana arti le harta, meunyoe hana paham pakon mita peurumoh teungku nyang muphom agama? Kiban geupeugah lé Nabi, "Al-mar'atu madrasatul ula." Ureuëng inong guru pertama bagi aneuk. Carông, han carông aneuk tergantung pada ibunya. Neu-eu mak tanyoe jameun kiban hayeue geupeurunoe aneuk. Meunyoe bak lôn tuan ideh pidie ithée ngon péh keureupuk. Teungoh geupéh keureupuk geupeurunoe aneuk geuh. Pertama niet, dua berdiri, thuk, thuk. Mak jameun. Aneuk, na lôn mak, hai aneuk, rukon iman nam peukara nyoe, nyoe. Pertama phon percaya Allah Taala, beutôi-beutôi. Mak jameun. Mak ja lam ayôn, "La ilaha illallah, Allah, Allah. Kalimah thaibah aneuk keu pangkai maté." Mak jameun, mak jameun. Ma jinoe pius. Mak jinoe, sasinya. Jaha tujko cangga. Ada kala ke lagunya? Bupu yang mungkin. Nyang kalau na model ma lawét nyoe, yue video droe bak aneuk. Neuk ka video lôn saboh. Hana tungkat, kalau kah tungkat je. Ka keuh peue-peue nyang viral, deungon viral lah sikok bagi dua, ngon gapian poh yue sikok bagi dua, sikok bagi dua, ya Allah Rabbi. Ya, na ko. Na pernah peugöt konten, neuk ka video neuk papak neuk pigi. Ayah hom jak. Ayah jak Medan. Padum uroe Medan ayah? Lhèe uroe. Ayah. Aku tak minta oleh-oleh, emas intan dan juga uang. Yang kuharap abang pulang serta membawa Perasaan. Ya, ikeu aneuk, aneuk nyang kamera. Ya, até pungo mak ke. Hilang akhlak aneuk gara-gara akhlak mak hana bu, peugah lé pakon aneuk hana adab keu ma, karena ma hana geupeudeuh adab keu a. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe, Teungku. Nyoe peue kon? Kira-kira beutôi peue salah? Malah peugöt konten TikTok aneuk ngon ma saboh lumbôi, malah brat ma lom ngon aneuk. Tapi hana lôn sukon. Lôn sukon insya Allah hana peusoh-soh deh. Lôn sukon insya Allah solehah bandum. Pada ku. Ya, maka mak meutuwah ayah lôn nyang mubahgia.